Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Apa kabar? Saya yakin kabar kita demam-demam pilihan raya. Oke, seperti yang kita sedia maklum, pilihan raya membabitkan 6 negeri sedang berada di kemuncak geloranya. Dua buah kubu utama, yaitu Pakatan Harapan dan Barisan Nasional (PHBN), akan bersemuka dengan lawan mereka yang terdiri daripada Pakatan Nasional yang ditunjangi oleh 3 parti utama, yaitu Parti Bersatu, PAS, dan Gerakan. Oke saudara-saudara, senario kedua buah pihak ini berbeza. Kalau kita lihat secara mata kasar, Pakatan Nasional nampak seolah-olah tidak mempunyai kelebihan karena akaun mereka dibekukan dan jentera mereka kurang. Tetapi kalau kita perhalusi, mereka sebenarnya mempunyai satu kelebihan lain, yaitu isu sentimen. Isu sentimen ini sangat populer saudara-saudara, karena sentimen yang ada sekarang adalah rakyat tidak berpuas hati dengan prestasi kerajaan perpaduan. Oke, satu. Kedua, mereka mempunyai satu lagi kelebihan lain, yaitu posisi serangan yang ada sekarang. Pakatan Nasional berada pada posisi selesa untuk mempertahankan 3 negeri yang mereka pegang sebelum ini, yaitu Kedah, Kelantan, dan Terengganu. Sedangkan di pihak PHBN, mereka sekarang ini berada pada posisi gundah gulana, kerana 2 daripada 3 negeri yang mereka mahu pertahankan sedang diasak oleh gelombang hijau, yaitu Selangor dan Negeri Sembilan. Hanya Pulau Pinang yang agak sedikit selesa bagi PHBN. Jadi saudara-saudara, menjadi satu kelaziman bagi pihak incumbent. Oke, dalam video ini kita anggap PHBN itu incumbent walaupun posisinya 3 lawan 3, tapi kita anggap incumbent kerana di peringkat pusat kerajaan kita ditadbir oleh PHBN. Jadi adalah lazim bagi pihak yang sedang memegang tampuk kuasa untuk cuba mempertahankan kuasa yang ada dengan apa saja kaedah yang ada. Dalam isu pilihan raya, sudah tentulah kongkongan terhadap kebebasan bersuara. Kebebasan bersuara ini untuk dihadkan, untuk being guided, untuk dikongkong sepenuhnya, terpulang kepada kerajaan itu sendiri. Dan ini lazim di mana-mana di dunia ini. Oke? Kalau kita lihat sejarah negara kita sendiri pun, sebelum ini memang ada kekangan untuk bersuara, kita tidak nafikan. Tetapi yang jadi isu sampai saya terbawa-bawa membuat konten ini adalah cara Pakatan Harapan sekarang saya nampak macam kaduk naik junjung. Sorry lah kalau perkataan saya agak berlebihan, tapi ini sangat-sangat jelas. Oke, jadi bagaimana saya datang kepada konklusi yang berkenaan? Ada 3 hal yang saling berkait, tapi saya pecahkan kepada 3 untuk memudahkan kita memahami keadaan yang sebenar. Yang pertama sekali saudara-saudara, Pakatan Harapan cakap tidak serupa bikin dengan apa yang mereka war-warkan sebelum ini, terutama ketika mereka menjadi pembangkang dahulu. Dulu mereka adalah juara untuk kebebasan bersuara. Mereka sampai turun ke jalanan untuk menyuarakan kebebasan bersuara. Naratif kempen mereka adalah tentang kebebasan bersuara. Dan mereka tidak terlalu disekat pun. Walaupun ada sekatan pada ketika itu, tetapi tidak sehebat sekatan mereka sekarang. Jadi Pakatan Harapan tidak melaksanakan apa yang pernah menjadi darah daging mereka sebelum ini, yaitu pejuang untuk kebebasan bersuara. Mereka adalah pihak yang sebelum ini kita pandang untuk memperjuangkan kebebasan bersuara, tetapi sekarang mereka sendirilah yang mengongkong kebebasan bersuara. Jadi mereka tidak memperjuangkan apa yang mereka ucapkan. Cakap tidak serupa bikin atau tindakan tidak sesuai ucapan dan kaedah sebelumnya. Itu yang pertama. Yang kedua, cara mereka melaksanakannya. Kita faham sebagai kerajaan, mereka akan menggunakan jentera-jentera yang ada. Tetapi dalam senario yang ada sekarang, Kerajaan Pakatan Harapan menggunakan 2 elemen utama, 2 kementerian utama, yaitu Kementerian Dalam Negeri yang diterajui oleh Datuk Seri Saifuddin Nasution dan Kementerian Telekomunikasi dan Multimedia yang diterajui oleh menterinya yaitu Fahmi Fadzil. Saya dengar saudara-saudara daripada ucapan yang amat berhormat Menteri Besar Kedah semalam bahawa sudah ada pasukan yang ditubuhkan untuk memantau tiap-tiap lontaran bait yang ada, sama ada oleh cyber trooper, sama ada oleh influencer, sama ada oleh juru kempen dan sebagainya. Bukan saja di media sosial atau medium-medium rasmi lainnya, tetapi ucapan di atas pentas pun sudah mula diperhatikan dan dipantau. Jadi ini saudara-saudara saya anggap sangat melampau. Kebebasan bersuara tidak seperti sebelumnya. Dulu Barisan Nasional pun memerintah ada, tetapi tidak sehebat pantauan sekarang. Kita tahu ada teknologi, tapi jangan salah gunakan, karena rakyat cuma mau menyuarakan
ketidakpuasan mereka, dan ketidakpuasan ini disampaikan oleh pemimpin yang biasanya datang daripada barisan pembangkang. Oke? Ini hal yang lazim. Yang ketiga, menyentuh tentang isu keadilan. Kalau Perikatan Nasional melakukan hal-hal yang dianggap agak menjolok mata, maka akan terus diambil tindakan. Tetapi hal yang sama tidak diambil ke atas cyber trooper ataupun orang-orang yang terbabit dalam latar belakang medsos Pakatan Harapan. Kalau kita lihat salah seorang cyber trooper mereka, yaitu yang orang Sarawak itu, Iswardi Murni, pun banyak memainkan isu 3R, tetapi tidak pula dikenakan tindakan. Begitu juga dengan Lim Guan Eng. Tetapi di pihak Perikatan Nasional cepat saja diambil tindakan. Malahan dalam satu kes yang besar yang membabitkan Menteri Besar Kedah yang dianggap menghina Sultan Selangor baru-baru ini, cuma memerlukan masa 3 hari siasatan terus kena dakwah. Ini bagus kalau kita tengok, maknanya mungkin sudah ada peningkatan. Siasat 3 hari sudah boleh. Tetapi apa yang kita ragukan adalah kenapa kes berkenaan saja yang terlalu cepat disiasat, kes lain tidak. Kita tidak menidakkan keupayaan pasukan keselamatan kita, terutama pasukan polis, tapi kita merasa agak sedikit ragu. Oke? Jadi saudara-saudara, kalau kita lihat 3 perkara tadi, pertama, Pakatan Harapan sudah melanggar sumpah mereka sendiri, yaitu mereka lah pejuang kebebasan bersuara, tapi mereka sekarang ini menjadi pengongkong kebebasan bersuara. Kedua, cara mereka dianggap jauh lebih melampau, bukan cara kerajaan tapi cara rejim. Yang ketiga, mereka tidak adil dalam melaksanakan kongkongan ini. Jadi kalau kita perhatikan 3 hal ini, saudara-saudara, kepada rakyat Malaysia yang masih matang cara berpikirnya dan masih mau berpegang kepada kebebasan bersuara, terutama yang ada di dalam negeri, gunakan hak suara Anda. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.